Licuadora London. Tiene un diseño clásico, carcasa completamente metálica, cromado de primera y su revolucionaria cuchilla en acero inoxidable. London posee un exclusivo acople metal contra metal. Garantiza una mayor duración y seguridad. El vaso de vidrio cristalino London es de alta resistencia, evita trizaduras y rayones, con una capacidad de 1.25 litros. London tiene un sistema de control giratorio de 3 velocidades que te ayudarán a preparar tus recetas en menos tiempo. El motor de licuadoras London cuenta con 600 watts de potencia, gracias a su bobina netamente de cobre que garantiza su uso continuo. El cable de poder de las licuadoras London es 100% cobre. Licuadoras London son de uso doméstico con 1 año de garantía. Más calidad, más potencia. No pidas una licuadora, pide tu London. Incluye vaso pica todo.